Kasama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, Pilipinas! Good morning po sa Induga Boss. Welcome po mga tugang sa programa ng Hapotig di po sa DCGB. Depong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan, ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema kan banwaan, masolusyonan. Ini po ang hapot, mga tugang digdi po sa DCGB. Kaibang lalaking hindi inuumaga. Ako po si Henry M. para po sa mga reactions. Pwede po ka muna magpaabot ng reactions mga tugang sa tuya tabing social media platform. Dahil na muna po mag-text o mag-upload sa tuyang 0928-777-5548 o sa 0966-2030034. Dahil na muna po mag-upload ta. Dahil ko man po ma-receive yan, mga tugang na sa endo po na mensahe, mga reactions. Ngunyan tabing pagkaaga, kita po yan, nasa kwan lamang kita, nasa bakasyon, pero po nasa trabaho. Iyo ang practice ta. Nasa bakasyon, nakalive, pero mga tugang nasa trabaho. Nasa trabaho. Kaya, Chief Ramir Tanay, yan sa tuyang partner, mga tugang sa Technical Department, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Siyempre, kagapay tamang giraray, mga tugang, ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa lawas. Alas 7:49 na, aramon tadaw ang mga follow-up report ni Jimmy na salitan sa tuyang Chief of Reporters. Sali po dyan sa luwas, talaw na po sa 3rd Distrito, Canalbay. Chief Ramir, may music ka ba dyan, Chief Ramir? Ipasok mo nga ang sa imong na-discovering music dyan, Chief Ramir, para po sa tuya ng mga report. Hali po dyan sa luwas. Nawawala. All right, sige. Yun. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi. Hello, Bibi. Kumusta ang signal ko dyan sa ibang bansa? Ay, maray ang sa imong signal makosogon. Very clear ang signal mo dito. Magayon. At location ka na. Siguro, naghahanap ka na dyan kimaray na putoro. Naghanap lamang kimaray na trabaho. Sa mga dagdag niya itong barita sa BBB, dahil pangani nakakatukaw sa Kapitolyo, alagad gariman sa naiyuna, nagpupuna sa trabaho, si Governor-elect Noel Rosal. Pasado sa nakalap na informasyon kan DCGB News, ngunyan aldaw, 3rd District ang lilibuton kan Gobernador-elect kan abay para personal magkahiriling ang mga proyekto kan gobyerno lalo na under provincial government arog kan mga ospital, arog kan JBDAP na dahil pa nag-operate hanggang sa ngunyan. Parte ni siguro kan pag-iaaram kung ano nan mga status kay ni tangani na maging basihan niya sa pagpuon kan sayang trabaho kung paano aarasikasuhon asin papagaranahon ang mga proyektong ginastusan sa lindong kan provincial government kan mga nagtalikod na mga aldaw. And apira kani na pagaraman na rota pa kan gobernador ngunya na pagkaldaw Pantaw Port. Pantaw Port saro man bagay ni sa mga proyektong haluyo na dahil pa man nakakapag-operate sa lindong kan PPA pinasa ini sa provincial government and management aaramon man garo kung ano na estado kay ni sa presenting sitwasyon. And aside kay ni maibong pagali sa Pantaw Port, siring naman ini duman sa Pantaw District Hospital Tabi Bibi. Yan. Kahiling ko bagay ito, Jimmy, si Gobernador nagbisita duman sa Siga?
first Sigang district, hospital. tapos na. Tas iga pa lang dumang kikuan, iga pa lang dumang ki mga CT scan sa Siga, dili nag-ooperate hanggang sa ngunyan. Ayun na nga Dahil diyan ko so mga post na igwang CT scan pa lang duman na garo pinorchase niya, ni ka nag-asumere siya kaito bilang gobernador sa loob kinagkapira ang bulan. Tapos kung natanggal siya, dahil man pala nag-operate itong CT scan na ito, kaya binalikan niya ngunyan, tagari gusto niyang maging operational ito graray. Ayo yan purpose, tapos na guide sa first district, kaya ang informasyon na nakalap kan DCGP News, digdi naman sa third district, iningon niya na Yes. pagkaaldaw. Mientras Okay. tanto, si ABC Federation President Jopet Fernandez, Kapitan kan Barangay Pantao, sigun sa saya, kung matungaman sa barangay niya, si Gobernador Noel Rosal, primero, aminado siya na markado siya. Ako kay Yeah. Gobernador Rosal ka nakaaging eleksyon, kung saan oras na matunga, ang gobernador sa sayang barangay, mahalat na siya na ipaapod kan gobernador para magsaong respeto. Alagad kung siya dai ipaapod, supog man siya na magprinter sa gobernador sa pagsabing masupog man kung dahil siya intindihon kan gobernador. Pero dahil man kayo din mangyari. Iya, garo malakon malabo man ang buda si Kapitan Jopet baga maray man na taon madali man sa nakauron niyan. Okay, Diba? okay man sa'yo dahil naman. Madali Tapos kauron niya mo lalo no gud si gobernador mo gud kan magi Dahil na man kayo, ano oo. yan na arog kaan. Oh, Oo. garo yung mga anticipation man sa naya. Simple- Madali man simple. sa magkasundan duwang yan Jim. simpleng issue man. Bako man nga ni issue. Oo. Tapos ng eleksyon. Oo. An punto kan kapitan, kan Pantao, masupog man ngayang akuan magprinter at tulos. Yes, Baga yes. ngaya, dahil baga ngaya kuan Tama man. Kung May si Kap. kung ipaapod siya ni gobernador, ipahanap siya duman, maduman ngaya ako ta primero, marespetar man ako ta siya ang gobernador. Ang bagay ni posibleng mapatsa man tulos tan gobernador bako man gayod na ka na mamarkahan ka na. And si Kapitan Jopet Fernandez, tapos naman niya sa eleksyon, okay man niya ako na makipaghampangan sa gobernador. Tama. So, ngunyan, Yan ang punto ni Kwan. Tama ang punto ni Kapitan Jopet. Oo. Sa kortesiya, ready siya na makipagkortesiya o kaya mag-respetar sa gobernador. Pero, pasiguro manggilayon siya. Kung madyan nga ako, dapat suaram kan gobernador na talagang expected man niyang maghahampangan kami. Yes. Okay. So, ngunyan, expected igdi sa 3rd District ang rota ni Gobernador-elect Noel Rosal paglilibot sa mga proyektong sakop kan provincial government. Oo. Yan. Utakan baga, sabi kan kanakaudon ta baga kan mga nakaaging alo pag the day after election, nagpaaram siya kay Governor Glenda na mapuna siya mag-ikot-ikot sa probinsya. Actually, na double check niya to na an informasyon, nagpaaram nga ni mananggad kay Gobernador Glenda and napagaraman niya to kay Provincial Engineer Dante Baclao, kaya na-confirmar niya to na yung mananggad malibot mo niyan 3rd District and rota kan Gobernador. Yan sabi, bibi, ang sa tuya mga nakakalap na mga preskong informasyon, digdi sa kuyang area of responsibility, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa lawas. Yan tapi ang mga follow-up report ni Jimmy Nasalita may kinaraman sa siring na bagay. Speaking of provincial government to Balbay, tababalikan ta yan may nahiling akong post ni Congressman Joey Salceda na si Dr. Cedric Daipalan yung mga tugang ang magiging chief of staff ni Congressman-elect Adrian Salceda, mga tugang kantor sa Distrito Canalbay. Yan. Kaya kasi Dr. Cedric Daipaga, retired na yan, nag-retire na siya, mga tugang bilang empleyado kang Kapitolyo. Ngunyan kan magtuko kay to si Governor Glenda, kinatabi siyang provincial administrator. Di ba? Kahit kan magtukaw si Governor Rosal sa nagkapirang bulan, kinuha siya tabi na mapadalagan kan General Services Office. Yan, di ba? Yan sukan, yan sa mga naging posisyon ka doon, Cedric. Ngunyan,
panahon ni Governor Glenda, provincial administrator siya. Kan pag-asumir ni Kamanggana, si Congressman-elect Adrian Salceda, nailing ko sa post ni Kwan, nailing ko tabi sa post ni Kong Joey, na si si Dr. Cedric Daep, iyo pala mga tugang ang masalida na chief of staff, mga tugang ni Congressman-elect Adrian Salceda, kan tercer distrito, kan Albay. Okay, alas 7:57 na ninaga. Nasa linya, mga tugang sa Angel Mustasa, kung di ako nasasala, yaon tabi ni dyan sa Kwan, yaon ni dyan sa Barangay San Buki. Ay, sandali, may napindot ako. Sandali lang. Sandali, may napindot ako. Sorry. Di man ako naputol, adi. Di man ako... may napindot ako, madali lang. Di man ako naputol kayo. Okay na. O, sige, maritaya ako. Okay, nasa linya po, mga tugang si Angel Mustasa. Hali po dyan sa lawas, sa follow-up report. Angel, good morning. Ay, good morning, Angel. Pasok, Angel. Ayun. Yeah, go. Yes, so good morning, DP Henry. Good morning sa tuya mga paraan tabay. Tama ka dyan, ang location ko, yaon ako digdi sa Purok 1, kana Barangay San Roque, Legazpi City. Kung sa inaabutan ko, VP, papakulpa na sa tubig na ipigreklamo ka na publiko, partikular na ka nagkapira mga residente sige sa lugar ay mga nag-aagi. Dahilan ta, dekada na dahil ni VP Henry na concern digdikan na bakulang kan mga residentes pati na itong mga nag-aaragi dahilan sa pag mga alas 5 ning pagkaaga nagpupunang maglangkaw itong sutubig digdi VP Henry sa pigaagihan ka na mga residentes particularly sa Purok 1. Tapos mabalik naman dahil ni VP Henry paghapon naman lalo na kung high tide maski ni VP Henry ining susimbahan digdi sa San Roque pigaabot. VP, may taro digding residentes na gustong magpaabot nin concern. Hapon ta kung pirang taon na nilang nag-experience ini. And then kung tatay, maray na aga po si VP Henry. Dito lang ini VP Henry pangaranan. Okay lang. Pirang taon ka na pong na-experiencehan siring kayo ng sitwasyon digdi po sa barangay po ito, particular na sa Purok 1. Alam mo, madam, itong problema namin dito ay dekada na po ito. Kaya malaki na rin po ang paghihirap namin dito na sa pagbaha rito. Kaya sana po makaayos na po ito ng mga nakaupo. Yun lang po. Salamat po. Ilang taon na sila ang nagkaka-experience na ng Angel? Matagal na yan? Matagal na po ito. Dekada na po ito. Dekada na. Ibig sabihin po, every time na high tide, ganun talaga ang sitwasyon po sa inyo? Ayun po. Oo. Ano po yan? Ano pong problema naglawag pa ang tubig yan tabi, busing? Sa drainage po to na parado na po. Tapos dito po naglalawag po ang tubig dagat hanggang sa Maubas po. I see. Okay. Diyan baga po sa lugar nindo, di ba? Kung palawag ka sa chapel, sa left side, yaon diyan sudakulang salog pasisiring duman sa pumping station. Tama po? Ayun po, tama po. Tapos sa right side, going to dagat na yan, pasiring sa slaughterhouse. Ayun Saan po. saan po nag-aagi ang tubig dagat na parte? Dito po sa may drainage po, sa may bakanting lote po rito na may drainage po palabas po doon. Tapos may pag high tide po, pumapasok po yung tubig sa drainage, paakyat naman po rito sa karsada rito. I see. Nangyari po yan ka? Nangyari po yan ka na everyday, lalo na pag high tide? Pag high tide po, isang semana po ang natitiis namin dito. Grabe, ano? Grabe po, talaga. mga more or less po, pero pong harong ang apektado ka yan. Halos lahat po dito sa may Ermita po, diretso po. Tapos Oo. yung mga dumadaan po, wala na po nakakadaan sa sakyan dito. Pag Ay, sige, grabe paano ang po taas siya ng nag- tubig. Paano po sa nag-eskwela, sumalawag sa opisina ng mga nakasapatos? Ay, doon po, maikot po sa likod. May daanan Ay, po. nako. Mapapalayo naman po. Okay.
di ano po aram siguro po aram ini kapitan ano. Alam na po to. Gabos po na nakatukaw. Alam po to. Opo. Oh, okay. Sige po, magibang po gipagi na may follow up lamang sa lokal na gobyerno, sir. Di po ako makapangako, pero Ay, may paabot ang kung ano lamang ang pwedeng magibo dyan. Kung may drainage system dyan na sulat o na clog, baka pwedeng i-declog. Tama, sir? Ano po? Tapos, baka kung paano na sa tubig dagat, saan po lang tubig dagat? Digdi sa may makaba sa river o digdi po sa sa ibong mismo? Sa suragat Sir, mismo tabi? Sa river po, pag tumataas po ang high tide, ang river po, Ay, tumataas din. sa Diretso ang river, kapal po. okay, Diretso so po. salog digdi sa kuan, kung pasiring ka sa Kami- chapel, halik ka digdi sa Tinampo, may river dyan sa Ibong, Ah. dyan po nagatasan, naglalawag ang tubig halik dyan sa salog. Ayun po, ayun po. Yung sa may Na, kill shipping po, Hmm. yung tulay, ayun, may Iyo mga po. potas po na dun, kanal po, drainage po, papunta po dito sa amin. opo, iyo. Sige po, sir. Salamat na maraya. Ipaabot na tabi kay Mayor Garbin o kumbako sa City Engineering po. Haba ka magibong kipagi lamang yan, ha? Salamat po. At Opo. Sige, po sir. mataas Salamat po. po. Angel? So yan, VP Henry. Nagluluwasan sa mga tao Kung digid ko na dyan tabi, na. Angel, so kwan baga, so nag-eskwela, di ba? Opo. Sa mga So, nagtatrabaho, VP. maopisina, matrabaho, o arog kan, kung kaagi dyan, budak batap gari mong kulor kan tubig. Iba talaga, VP Henry. So, mga residentes na nadigid, VP, may Hmm. tigsisend sa kuyang video. Sa Oo. nakutan mo ni Kuya Boy, pakul pa na. May isan nga ako, ma'am, sa imo ngayang video. Ta iningayaan na permimi ngayang na-experience ang digdi. Malangan ni VP Oo. Henry. So, sa simbahan po, baga digdi, VP, kung nahiling mo si footage, may mga tigbugtak na po sa mga residentes na sandbagging. Tanganing di Oo. malaog so mismong chapel. Kunin nga ni si nanay, sige pa so lilinig niya. May mga tubig naman duman sa laog ka na simbahan. Ay, And dakol na naku. VP Henry o yung mga residentes hindi na nagpapahayag na haloy na po talaga ngayon ining problema. And then sana ngayon Oo. sa paagi ngayon nindo maresolveran ngayon ini na dekada na ngayon na experience ni. Tabako na ngayon ini safe. Dekada. Kung Opo. dekada, sobrang 10 taon yan. Opo, VP. Bako daw resultang kang sea level rise. Di ko masimbag iyan, VP Henry. Pero Tama yun hindi sa ang pagkasabot ko concern kay sir, itong kauron mo, pagkasabot ko naman kay sir, imagine mo, ako kaya, Angel, kabisado ko na Ligas reporta, ako baga 10 taon akong naging reporter. Opo. Halos ang kanto dyan, tumtumi yan. Yan San Roque, kung halik ka digdi sa, halik ka digdi sa may arko, di ba? Opo. Kung halik ka naman sa Kalye Siping, di ba? Ma-cross ka baga ki dakulang, dakulang bridge. Opo. May Balik ang Kalye salog. Siping. Sa wala ka yan, may salog na mahinip na maiwas. Pigdragahan na yung salog na yan, di ba? So kung ngayon ka dyan sa may pasiring ka sa chapel, salip sa salog. Opo, VP. Ang salog na, ang pasiring ando man sa pumping station. Kumbinsido ka na. Pasiring nga Okay. sa pumping station. Tapos, iyan na tinampong na tumbok nindo kung magi ka sa chapel. Pag tiko mo kan sa tuwan, tumbukan, slaughterhouse. Opo, VP. Bako. Kaya, tungkol mga kanto dyan, taaloy kitang na-assign man sa Ligas Report keto. Dahil man nagbago ang tinampo. Dahil man nagbago ang lugar. Pero, pero ang tubig pala na minaapaw, hali dyan sa salog. Opo, VP. May Kung sabihin mo, drainage ang dito sa may naglob sa inda inutan. dyan, Angel, ang naglob sa inda dyan, tubig dagat, wala, tubig na Hali sa tubig na salog. hali sa salog. Yes po, Tubig ang VP. salog na, ang tubig dyan, hali baga dyan sa may Proxy Hotel, di ba? Opo. Proxy, hali dyan sa may Peñaranda, hali dyan sa may Urosite area. Oo. Yan ang luwasan Maagi, ka VP. yan. Opo. Sus ko, sana dahil dyan magkaigwang leptospirosis. Adi, Oo. Sana, VP. Dain choice sa mga residente sige. Kundi maglamo tao, maglusong po Oo. sa tubig. Tanganing makaluwas sa indang mga residensya. okay, madali lang. Tapos kudo si Engineer Ibo. Ano, Mm-mm. di ka magiraw dyan, Angel, ha? Anong oras na? Apo. 8:06 na. Mm-mm. Kung dahil makontak si Engineer Ibo, apudan ko si, ano lang pag-apod ka ni? Sa Messenger gaya dade. Pwede, Si Mayor VP. Garbin. Opo. Si Mayor Garbin. I-report na lang iyan kay Mayor Garbin. Ano,
Okay, di. May nahiling ka dyan na ada pa gaya mag-eskwela mo niya na di. Sa mga opisina. Dahil man, VP, sa Kumusta? mga opisina ko sa bago, sa tricycle, naghahalot lang duman sa dulo, tapos nakasulog sa VP, subotas po baga, tapos may may Oo. kaibahan, tapos pag Oo. masakay na sa tricycle, ubao na subotas, ikaw na duman sa kaibahan, tapos masakay na siya sa ano po na tricycle. Iyo, day man pati pwedeng ilibit mong tinampo. Dahil VP, Kung baga nilibit mong tinampo diyan, kay rak sa mga resident mga harong, mababa Oo. sa harong. opo. Di paano pag ang chapel piglaw kitubig Joshua Angel? Opo, VP, tig abutan na sa degree. Ma'am, ano po ang Opo. Dalagan ako dito na. Pero ka po sa Ay, naputol si Angel. Sige na, pakiapon tabi Angel Gararay. Ano? Balon tang i-connect mga tugang sa mga otoridad, makaurong tangon yan si Mayor Garvin. Ako sa, ano yan, Boda, kung bako si Mayor-elect Isham Ismail, tabi ano, sigurado ko, aram iyan ni Kapitan, si nga ng Kapitan sa Barangay San Roque, si Kapitan Hello, VP. Martinez, Ako. di ba? Kapitan kan Barangay Ako San Roque. nabibilig si Kap Martinez, bago na po ang Kapitan Digdi, si Kapitan As in, Hill sino? Atento. Opo. Si Sai? Uling ni VP, Hill Atento. Sige daw, pagkahalin mo Uling yan, ni Angel, VP. di ba na daw ang, yun si Kap? May saro po ni VP na residente. Sa residente ka po ni ma'am? May concern po siya VP na Sige daw. gustong i-raise. Mm. Ma'am, Mm. maring aga po, nasa live sila sa DCGB. Sa ibong na linya si VP Henry. Ano po sa gusto mong sabihin po, ma'am? Good morning po. Ay, good morning, ma'am. Si Henry po ini. Mm. Yes po. So Opo. po akong concerned citizen from Purok 1. Pero man po Opo. ako sa apektado. Nag-opisina po baga ako. Mm. Sigapot ko yung situgang ko bilang sarong parasira dahil aram niyang laugluwas kang tubig dikdik. Sabi Mm. niya, pero sa pinakakausapaan, ito po bagang para daga duman sa may kanisipin. Left and side. Pigdagaan so kayo siping. Okay. Opo. Kaya ka mga nakaaging bako pa man po, grabe ang baha digdi. Ngunyan Oho. po, digdi na mismo sa may chapel, palalaog na duman sa Purokwan. I Dako na po see. ang apektado. Oo. Diri tama po, ma'am, sutugang mo ta. Iyan baga nakalyusiping kung hali ka duman sa Peñaranda. Kay ito, matibo Yes, yan. Ngunyan, kay ito, Yes, sir. mga pigdagaan ka ito. Siyempre, sa tubig, mapasiring duman. Yes, sir. Mapasiring Dahil duman sa kami- pigdampingan na area. Ngunyan, tadinampingan, halangkaw na ito. Sa tubig, nag-stay dyan sa salong. Yes, sir. Dito, pirmi ng halangkaw yan. Naghahanap ki hababang party. Yes, po. Hababang party, ano purok uno? Yes po, yes po. Dahil Iya. kang Okay. dating manipa pa po baga ito. Yeah, Siyempre iya po, ang iya po. nipa. Manipang kang panahon. Ang, Oo. ang Mm. nipa po, pwedeng magsurop kang tubig, di ba? Opo, opo. Ngunyan po, dahil kang sagdagaan na both side, dahil na po, wala na siya, sa tubig talaga, dahil nang agihan. Kaya yan po, Mhm. dahil ibaba digdi sa chapel, pasiring po Mm. yung bigabos ang tubig. Iyo po, ma'am. Naintindihan ko. May punto po itong tugang mo. Ikaw po siyang punto Yes po. na sa sinabi niya, saka ito talaga, matubig dyan sa may area niyang kalyusiping, ding bako masyadong halangko ang tubig yan sa ito. Kasi tubig, binadalagan duman sa day panadadampingan kay Nginot. Yes po. Opo, okay. Sige ma'am, salamatong tabi sa concern ta, ipaabot to sa mga otoridad. Sana po makatabang kami kung anong pwedeng gibong tabi dyan, ha? Iyo Yes, po. sir. Sir, Okay. Sir Henry, through po sa DCGB, salamaton po, na sana po sa paginindo matauan ini ki atensyon, magibuan po ki Mhm. aksyon Mhm. sa Iyo po. siring duman sa nanununggan. Iyo po ma'am. Gibbon may Salamaton pagpagi na po. makikonnect sa enda and sana po makatabang kami, ha? Salamaton po. Salamaton. Salamat po.
Opo. VP, Angel? may nakapila na naman ni VP na gustong magpahayag din concern. Sige lang. Nagluluwas Patanong ang lang ang VP mga Henry tao. sa mga residente, sige, halata na para bangog sa mga taga-barangay San Roque. Tatay, Ay, salamaton good po. morning ano po ang gusto mong ipahayag na sa ibang nangingin si VP Henry? Sir Henry po, Ay, marinaga tabi, bossing. ipapaliwanag naman po is ang gusto lang po namin, pagba digdi sa San Roque, sa Porocono, may alternative kaming paagihan lamang yung mga auto, tapos mga tricycle, motor, makaagi lamang doon sa Pigigibo, doon na tulay sa may Mhm. papuntang Siwol. Para doon naman Opo. doon sa tabi ng mga auto, every time man sana, naba digdi sa Porocono. Yan masarap yung pagkauro. Ayun. Magayon, sir, ang sa imong nahiling na pwedeng alternative na O, tabay solusyon talaga yan. di nakakagin mga auto tabi. Iya. Mahirap na Asog mo po. estudyante at saka yung mga matrabaho, napipintin din yung paglaog Hmm. trabaho. Iyo. Asab na po, ining tinampong ini sa may chapel, day po nakakadiretso duman sa gari itong so Pigibo Bagang Boulevard, day nakakaabanti duman, day Hindi nakakasakat po, duman. kasi sinarado lang po nila duman. So, Ayun. So kung halimbawa man Pakibukasan. mabukasan po ito, makaagi duman ang mga auto, motorsiklo o tricycle sa tao, makakatuwang ito na dahil madidipisilan digdi sa lugar na sa may chapel. Yun po. Bakula ang matapos Ayun. Opo. Ito po sir na pag pinagi ka mo duman sa likod sa may itong boulevard na itong Pigigibo. Saan pang luwas ka ito na pwede ka mong dito na sa may arko? Tama ba? Diretso na po yan. Kasi ang daan po dito, mula dito sa may Purok Dos, hanggang na doon sa may, malapit na sa may tulay, baga sa may pumping. Iyo. Parang gusto Basta ko importante po. Yeah, opo. Basta importante po, hali din sa inyo, mabuksan itong tinampo pasiring duman sa Pigigibong Boulevard. Ano? Yeah po po. Itong alternatibong ruta na mas madali Ayan, kang makaluwas tabi. every time basta na may baha. Ayan. Yun lang po Opo. yung pakiusap Iyo. namin. Sige sir, tayo paabot na po sa engineering ha. Buda tabi kay Mayor tabi ano. Mahagal kitang Ayun tabang. po. Apo. Salamat po. Maraming salamat po, to. Sir Henry. Mabuhay po. Salamat. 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 Tabang po. Apo. Salamat po. Opo. Angel. Thank you po, Tatay. Uli na VP, nagruruso na sa mga tawag sa Kuya para sa luwas sa nganing, Oo. to oo. thumbs up nga ni VP Henry. Sa, Bako ito ini talaga kuan po. Angel, bako ini Bako ini magabat busy na ka si raw araw. ako naka-start diyan gari mawala na ako. Di ba? Sitwasyon na ang tinampong may gusto sabihon ining tubig sa tinampong yan nagalawan sa harong ninda, di ba? Ang concern ni kay VP Digdi, ito nga yung sumabuksan duman sa area para at least pag may mga pagkakataon na, sa mga pagkakataon na makalangkawan tubig, may alternatibo sa VP Henry maagihan. Oo. Okay. Tama ito, sige ta, i-connectar ta. Sana kumabuksan man ang dito, itong alternatibong rota, takon haloy ang solusyon dito sa pag naghayta diyan sa Purok Uno, duman ang pwedeng Apo. agihan kan mga tao, di ba? Apo, VP. Pero kumusta apo. yan, Angel, na mga nahiling kong harong na may tubig sa ampangan? Naglaw taban sa sala ninda na tubig? Day ko siya, VP Henry, kung nagilaw guni duman ta, medyo haray uman sa ano niya, nakasakop lang ino VP Henry, digdi sa mga guru gate nila. Pero itong pigsan sa ko, digdi kan sarong residente, nagilaw talaga VP Henry sa mga harong. Obviously, garami na laog yun sa tubig, lalo na paghalang ka ang tubig. Oo. High tide. Di ba? Opo. Ay, nako. Ika nga, kung bumaba ka dyan, siguro patuhod mo yan. Ay, VP, sabi kang ilo sa nakauron pa, kung atab ba kami nakaabot digdi, antos duman sa may tati makanik Kuya Boy, ang tubig. Takon patuhod yan kay Boy para paabot sa bangguran ni Boy. Sa'yo mo patuhod yan. VP? Okay na. O sige. After ko Duman na si Kapitan. dumanan Angel, si Kapitan. Doon mo si Kapitan, kuan mo ka reaction si Kapitan, baka may ginibo naman sang action, pero kay pon kay constant follow-up eh. Yes po, VP. Kaya pan constant follow-up ka yan, ha? Sige. Baka yaon Okay. naman si Kapitan sa barangay o kaya kung si Say na officer of the day, tanganing mga gagas naman po ni na informasyon kung ano man sa parte ka sa lado ka na barangay council, kung may tigigibo ba sinda, and then kung ano ang Opo. update duman sa gigibunin ng medios po ni VP Henry. Sige. Sisi nga ng Kapitan dyan, tabi, Angel? Kapitan Hill Atento. Hill Atento. Opo.
Iyo, okay, sige. Pag okay, sa pa, Kapitan Martinez. Sorry Ah, Kapitan Atinto na pala. Sige, okay. Apo, Sige, Tabi Angel. So, yan Diba na si Kapitan Tabi reklamo ang concern dito sa Purok 1 sa Barangay San Roque. Istoryang baha, wow, baha. With Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. Sige. Apodang ko doon si General Ibo. Baka lamang naka-online siya. Balon ko sa ay nag-ring po si Engineer Ibo. Baka lamang okay ano joke sa on the air ano. Takundi apodan ta si Mayor Garbin Tabi magad kita. Pero aram ko baka nakaabot na ini sa engineering ano. Balon tang apodan si Mayor Garbin mo niya na pagkaaga ta ay day ringing lang so ay hello engineer. Hello engineer. Morning po. Opo, ay pasensya ka na busing tabi ano, on the air ka sa programa ko tabi at dito ka na apodan ta. Yaw na ko sa ibang lugar. Okay. Okay. Dito ka kayang apodan sa cellphone. Ano po kay ni may concern kaya sa mga taga Purok 1, engineer kan Barangay San Roque ta diyan pa lang sa inyo pag nag-high tide nag-abot duman sa may chapel ang tubig sa may Purok 1. Yes, alay ng Opo. problema yan. Iyo po. Ano po ang gari initial na solusyon tabi diyan engineer? Aloy ta na yan ginibuang ki initial na solution kinaganta na duman ki gate nga ni gate valve duman sa floodgate duman sa may ampang kan chapel na dapat pag nag high tide pag saraduhan baka din nasa saraduhan pero pag high tide talaga pag high tide paginibo ta sumakulbert ta sis lalo na considering na ang San Roque iyan na Purok 1 yan sa mga nainot na mag-develop medyo ababa na. Kumbaga dahil nakitang depensa because of the elevation kang daga medyo ababa na talaga lalo na ngunya na dakulo na nagtiriling sa mga pagparaning definitely nabayaan na siya Opo. kaya ang pinaka-solution talaga ang pinaka-solution talaga yan, itaas yan. Pero, dahil naman nga, ito hindi ko yan, dako lang maapektuhan. Yes, dako lang maapektuhan. So, pag nagka-high tide, dapat may tao dyan. So gate duman, pag saraduhan ninda. Pinakagantayan gate actually, 2 years ago pa. May floodgate dyan. Yes. Oo. Ito bang floodgate na ito, engineer? Ano po ito? Operational pa ito sa 2 years ago na? Yes, mano-mano man lang ito pagtataasan pagbabaon. Kapag nag-high tide kaya nagbabalik na baga sa dagat naglalabas high tide. Opo. Okay. Sabi po kaya ito na lang dapat maraman. Oo. Yes. Itong floodgate mo pong ginibo, yung digdiyan sa may salog, tas sabi kang tao, halida po sa salog ang tubig. Ito bagang supasiring sa pumping station? Yes. Ali, duman mismo sa ampang ninda. I see. Duman mismo sa likod ng chapel. Yeah. May culvert duman na so paluwas na tubig. May plug gate ito, plug gate. Opo. Pag nag-high tide, sasaraduhan ninda. Ayun. Sisay po ang in-charge kay ito tabi engineer na pag-close as in pagsara kang Barangay. sa barangay. Yes. So barangay, ma-in-charge dapat sa barangay kay ito na yun okay lang po na kung may itong, di man siya pwedeng nakasara palagi tabaka kung may tubig halis sa laog, dapat makaluwas sa salog. Yes, pag nag-uuran man kaya, pag mainit, pag nag-uuran, dapat makaluwas man sa tubig. So sa drainage system ka pag man sa dike. I see. Okay, naintindihan ko na tabi engineer. So meaning, pag ma-high tide, isasara sa floodgates na ginibo nindo. Gate. Flat gate. Yes. Flat gate. Okay. So pagtapos naman, ibababa naman hindi ito pag low tide. Yes. Opo. Pag ito po naka-close ito, tabi engineer, dahil tubig na may nasa katigil sa Purok 1 pag high tide? Hindi. Depende Sir Henry kung medyo kung kaya ito, kung may rubber ito, kung medyo gas-gas na sa rubber, may maintenance man ito. Anything na bako fix na tigatas baba, kung minsan may tendency maglaw ang tubig. I see. Kung mawawara na so gasket niya. Oo. Pero bako siya garo nga kapareho na talagang dakul sumalaog na tubig. Kontrolado na dit na lang. Yes, of course. I see. Okay. Pero tabi, hindi rin mahiling kung kumusta na sa rubber duman. Tamaga kun.
nag-kulkit pa yan sa DP. Sa DP ang nagpagibo kaya. DPWH. Nagibo ka yan so DP. Sabi ko, di ka mo pwede kan makagibo kan DP dyan. Unless, dahil din ka ganan ki maray na outfall. Ayun. Ano yan? Opo. Oo. Ay, ini pong baking ini sa river baga. So salog na haling proxy, di proxy hotel. Yung ginalawas naman sa Tibo River na nga. Atibo River. Opo. Nagibo po kan kang dre iyan na tagsa ibong na ano pod ka yan. DPWH. DPW nagre-referap diyan. Yes. DPW. So sino naglibo ka na flat gate? Yes, sir. I see. Okay, okay. So dapat pala may nagre-rep man nagbabantay ka ang pagsara, pagbukas. Yes. Marathon sir kung route na. Sana day po man. Ano po yan? Second engineering po. Second engineering this. Sige, ma-follow up kami ha. Ma-follow up tabi kami engineer. Okay? Ay, Yes, ikadua, baka pwede sa imo ini. May nakaurong kaming residente duman na ang suggestion po, mabuksan da ining tinampo na hali baga dyan sa chapel na minaluwas duman sa Pigigibong Boulevard. Taga-repig close da ito, engineer. Ngunyan, kung mabuksan da ito pong salong alternatibo kan mga tao na pwedeng umagi naman kung halanggaw ang tubig di sa may chapel. Data masasabi, tamay mga pribadong tagsadiri ito o data pwedeng ibuksan, lalo na kung private property. Makikirordinet kita sa may sadiri. See, okay. May tagsadiri pa rin ka ito. Kaya di basta-basta kami pwedeng mag-intra. Ay, pangyari. Ano? Okay. Ay, nako. Di, paano yan? Mabakal ka kandaga. Okay. Okay. Sige po, engineer, at least nakuha so information dyan. So, ano pong kondo kayo na, ano? Anong pwede kayo ni? Di ba? So ko yan, 10 kumatas na silibisyon ka for ono. Pero, pero magayon ng kalatoson. Okay. Sige po. Consider yung orosite. Orosite is 0.45 meters below sea level. Dahil kitang magiging ka mga nagka-erino. Nagka-erino sindo mag-develop na sigentas kan ko yan. Kaya sige man ang lubog ng area na to. Yeah. We have nothing. Kumbaga, wala na kitang depensa, wala na kitang engineering intervention magiginibo. Pero, kung mapagana iyan na pumping station, pag high tide, sarado yan, dahil may malawag na tubig. I see. Okay, okay. Nganing sudagat, iluwas duman sa kwan, sa dagat. Ibalik pag high tide. I-close mo lang so gate niya, dahil na malawag sa tubig dagat. Iyo. Kitubig. No need magpump ka kitubig dahil sarado so Apo. gate mo Oo. malawag sa tubig. So, ang importante, itong flat gate, makuan, pending nakasara ito pag high tide. Ano? Yes, Apo. yes sir. Sige, sir. Salamato na maray, ha? Okay, May okay, mapalap tabi kami. Thank you, engineer. Thank you so Okay, much. okay. Thank you so much. Engineer Ibo, mga tugang sa ano yan, sa tuya tabi na pagipag-uron mo niya na pagkaaga sa follow-up, may kinaraman dyan sa bagay na iyan. Ano? Dapat pala, may nagkukwang ka ito, may nagbubukas ka ito, ano, may nagsasara, may nagbukas. Baka makuha na angel si Kapitan, ano? Makuha na angel si Kapitan, kan barangay, ano yan, ano yan, na makuha na angel si Kapitan. Dapat pala, may nagkukwang ka ito, may nagsasara, kunig, wadyang ki flat gate, na ginibo, di, ito ang solusyon, madali lang ta. Apudan ko daw si singani ito siyaon sa kwanta. Standby muna Jomar ha, sandali tabi Jomar. Standby muna, baka may kaurong ka diyan. Apudan ko daw si singani ito suspi ayuta diyan sa second engineering. Si singani ito, Richard De Jesus. Baka friend ko siya sa Facebook. Madali lang, Richard De Jesus. Pakitabang si sidang pwedeng maka-upload. Ay, Shara, baka tabi yaon ka. Mag-load ka na lang tabi. Ako nang bala kang load mo. Ano? Baka pwede mong ma-uploadan si Richard. Na ito halat na, di ako. Madali lang po. Jumar, sandali lang Jumar Tapusin ko lang ini. Richard De Jesus. Baka yun madali lang baka pwede tang maapudan sa messenger. PDP.
Go ahead, pare. Bako naman si Sir Richard and PIO dyan sa Second Sisay Engineering na. District. Sisay na. Si Madam Catherine Baldano Riliama. Catherine Baldano Riliama. Oo. Sa Second Engineering. Second Engineering under District Engineer Warren Azotea. Ay, pangyari. Wala kita kikuan. Ito Wala ang kita number 8 ki... of the record, of the air. May kontak ka? Gwa, Pakipuro mo tabi kay Shara. Magipuro okay, mo kay Shara. ma-out na Tada ko ako. sa maapadan through phone. Ma-out Sige, na ako. Tapos yun ay kayo si Sarah, papuda na lang naman. Yan ito Shara. Etabon to si Shara mag-abot. Mga quarter. di- Bago di- mag-ikaw na siya. Okay. Sandali lang. Sige daw tabi Shara. Pakiapon dito tabi si Madam Sophia yo. Apo daw tabi. Taigro, baka inan pwede tang solusyon na. Itong flat gate na ito, kung route na di ipaayos ta, ganun nga kaya mga ay ito kung itong pigasabi ni Engineer na solusyon, ito pang pwedeng gibuhon. Itong flat gate na ito. Dahil ko pala nahapot sa mga tao. Pero baka makuha na Angel si Kapitan. Si Kapitan, hapoton ta kung itong flat gate na ito. Ito ang na solusyon bago tatabi. Tagaro kaya ta na ini na so engineering, buda tabi so flat gate maayos. Pero kung dahil pa, ang sa tuyang last recourse, apudang ko tabi si Mayor Alfredo Garbin Jr. kung ang pwedeng gibuhon dyan. Takayan kan mga tao. Dahil man kan mapabaya si si Mayor Pido tabi pag naaraman niya in a concerns tang ini. Pero so sa tuya mo ng paagi sa tuya mo ng paagi kung paano yan. Sabi ni Brad Charlie, pirmi ako nag-aagi dyan. Bako daw ang nakaapektar dyan so pagtambak kidaga sa likodan kang Proxy Hotel na ginibong parking area. Ay bako ito pare. So digi sa ibong maiwason baga ito buda sa ibong na side kang ginibong garahe kan mga bus company. Pirmi nag-aagi dyan. Iyo, bako tabi ito. So bako itong sa may Proxy. Digyan sa ibong tabi pare. Itong so unin na bagang. Basta pag rampas mong tulay, may mga dinampingan man ang na area dyan. Dahil ko aram kung arin dyan. Pero ito so sabi na baka ito so nailing na problema. Okay? O madali lang. Ilingon tatabi ang solusyon sa bagay na yan. Hello, Sir Tony. Hello? Okay, sandali lang. Shara, magkiload ka daw tabi. Apudan mo ito si ano ito? So, tagapagtaram kang, bako na pa lang si Richard. Dito ko si Richard, accessible ito eh. Sana accessible man ini. Piga contact na ni Ate Shara, si PIO. Baka lamang magsimbag mo yan. Baka lamang magsimbag. Piga hanap na si Kapitan sa harong tawara sa barangay hall. Sige, dumanan mo tabi Angel sa harong sikap. Tahapotan ko lang itong flat gate. Kung igwasin na kinaasay na tao na magtas baba ka ito. Kung itong solusyon, ito ang gari pwedeng gibuhon. Diyan tabi sa barangay San Roque. Pasiring sikap o si Angel duman sa harong daan ni Kapitan. Kung yung ko tako dyan sa Legazpi, mas madali. Pwede tang apudan via phone. Kaya lang, kung day tabi dyan sa kwan, kung day tabi dyan ski, kung mo tabi, Jerome, taraman mo dyan sa tindahan na sana si Sarah, kung ang bala, ilista. Diyan kay Alma, si Alma baga? Si Alma dyan, sumagayon kayo dyan sa baba, Chard. Talaman si Alma, doon ang kay Alma, para mas madali, tabaka aloy pa yan. Kay punta ki, immediate meeting action, para dyan. Nagmaduman si Angel sa harong ni Kap, sa barangay hall tabi, kan barangay San Roque. Yan. May tawara na sa barangay hall, si Kapitan, kan barangay San Roque. Kaya maduman si Angel tabi sa harong. Okay? Sige. Pakikuha na lang muna. Baka makauron tayo. Gusto ko lang maraman itong flat gate. If that is the solution, dapat baka sa flat gate route na. O baka dahil na po nasasara. O baka kung may rabbit pala ito na pag sinara mo ito naman, siyempre dapat may rabbit ito na dahil po makalawag sa tubig. If that is the solution, tabi, according to Engineer Ibo, ito ang dipostro ta. Itong gari mas madali. Kung yan hababa yan, bata ito pala napigasabi kan listener ta dyan sa San Roque, mga tugang na may pwedeng bukas na tinampo,
mga kumparan ito, tituladong lote. Makikiuron ka duman, tabi sa mga tagsadiri kang lote. Okay? O sige. Ilog ko na muna si Jomar Bien, mga togang habang pigalat ta, so piring makauron ta dyan tabi sa engineering. Migo ang solusyon kaan, Jakan ang Ligaspi, na umarangkada pa ba si Level? Iba sukaraw ni Engineer Ibo, yung sukaraw ni Engineer Ibo. Alright, o sige po. Ramonta na muna ang report, alas 8:31 na, habang pigalat nga to ang piling makauron, tabi, dyan mga tugang sa engineering, asin po dyan sa barangay, San Roque, ano? Ilang na muna ang report ni Jomar Bien, 8:32 na, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magmang atay, kay pan po nasabayan in protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule, ang liver aid Silimarin capsule para po sa salud asin protection ng atay. Yan po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, saro po yan mga tugang na protection kontra sa atay, siring man po mga tugang, saro po yan na paagi, tangani po na maiwasan ang danyo sa atay, kasi maiwasan po ang paghubag kaiyan. Ang Silimarin, saro po na powerful antioxidant, nagkakatabang po sa pagtuon ng protection sa atay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Liver aid Silimarin capsule, mabakal yan sa mga panginot na butika nationwide. Alright, liver aid Silimarin capsule tabi, ang satuyang kaipuhan para sa tuyang atay. Hello? Hello, bossing? Hello? Madali lang. Nawawara yung signal. Okay. Si dating Caplito Martinez po, Head Executive Assistant ni Mayor. Sige ha. Okay. Thank you, tabi, bossing ha. Daw, anong gibuhon tabilo si level kita, mabaha, tama baha. Yung ani po, pero thank you, tama ka, King. Ibaga sabi ni Kwan, below civil level kita, mas maray na baka sa pagka-forward ni Jimmy kang number, paki ulit daw tabi, paki agar-garay kay Shara, o kay Kwan, kay Jimmy, ha? Alright, bueno, aramonta mo na ang report ni Jomar Bien, hali po dyan sa lumas. Jomar, good morning, go ahead. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Kasubag may kahaputan kita na kaipuhan masimbag. Ang issue, so sa itong linuwas Kasubago, ang malilipot, ang lokal na gobyerno kan malilipot, may daga na ang kaput na papel kan malilipot is tax declaration. Duman nakatugdok, so malilipot National High School. Dahilan ka ang dagang ini, donasyon man sana sa lokal na gobyerno kan malilipot, asin ang papeles kan malilipot, igwa man nakapot ng papeles ang malilipot, dumarag patugdok, sa likod kan malilipot National High School, nin mga edipisyo, ang LGU, arog kan building na pinagagamit ng ngunyang kan Bureau of Fire Protection, barangay hall, kan barangay 4, barangay health center, asin iba pa. Ang problema, dahil pagkaisi ang LGU, pinatituluhan kan DepEd, ang tax declaration sa LGU, pinatitulang kan DepEd, sudaga. Ngunyan, pigkukuha na kan DepEd, ang papalayaso na sa LGU. Nag-request ang LGU, nagkarasuhan, nakabot sa Court of Appeals, ibinalik ang Court of Appeals sa Regional Trial Court for garong ngayon mga settlement na lang. Nag-request ang LGU na dain na sinda pagpahalion, tapos sa mga building baga duman, so daga bali na sinda nagpunta ito. Basta so natugdukan na kan mga edipisyo kang gobyerno, dain na sinda pagpahalion. May mga opisina na, problema, kan nakalis na Petsa 22, naggarampangan, so simbag kang DepEd National, dininainin so request kang LGU. So, yan sa mga opisina kang LGU, ang daga sa diri kang DepEd na dahil may titulo, paparalion sigda, anong nga ang gigibuhon kan lokal na gobyerno kan malilipot. Si ABC President Abby Binalya, kan time na nasa progreso ang kasong ini, siyang municipal administrator, kaya siya nakakaisigabot kainin, sa iya taaramon, ang iba pang istorya kainin, kung anong nga ang planong gibuhon kang LGU malilipot. Marina Agatabi, Kagawad, ABC President Abe Binalya, nasa ibong na linya si VP Henry Maceda. Ay, Marina Aga man tabi. Ay, Marina Aga po.
Sir, ano pong Baliyaw. property kang munisipyo anyo niya sa kumpan kang eskwelahan? Actually, sabi, BP. Opo, ano pong pagrugaring kang munisipyo anyo sa kumpan kang eskwelahan? Iyan pong bilog na compound kan Malilipot National High School. Sa diri po yan kan local government unit. Okay. Ang kampo kagawad, ang munisipyo po, igwak ki titulo na kapot na nagpapatunay na sa endop ang lote. Haloy po yan na tax declaration lang ang pagkakaputan kan local government. Nga ni po pagpapatituluan iyan. Niya nga nakatugdok so Malilipot National High School. Now, nagkagwa kami kay pagkakatao na nagtao so DOH kay gibo na rural health unit. So, ano baga po, rural health unit kan local government. Yan mi po pinatugdok. Pagkatapos, ang naraman na sa nakan local government na pinatituluhan na palang kan so principal degree. Kunya, pagkarami mi pong pinatituluhan, may nag-file kaming kaso for cancellation of title. Ang katunayan cancer, kapag tukaw kay ning bagong principal kang inot kan way back mga 2004 or 2005, nagsabi pa ini sa Sangguniang Bayan na nagre-request na idunar na sa inda ang iyan na lugar na iyan nganing masadiri na kang DepEd. Pero dahil man po iyan pigdonar kang local government unit, ang okupado man sana po kayo ni halos dito yung pamansana na may kuyan man ang local government nangangarap man na pwedeng gamiton pa itong mga bakanting lote. All the while, naraman din na po, nagtitulo na. Kagawad, arin po na inot, sa pagpatugdok nindo kaya ng mga property kang munisipyo o sa eskwelahan? Inot po na nagtugdok dyan ang eskwelahan, na dati po elementary yan. Okay. So pagpatugdok po kayo itong eskwelahan, di ba ko po kayo po ang building permit? Hindi po, ano nagtatawag sa na pong building Sa building permit local baga po, government? sir, kayo po ang di ba sa building permit, pero kayo po ang land title? Government to government man sana, sir. Ang Negotiation, sufficiente na po sufficiente na po garo yan na tax declaration. Oh, government to government negotiation na lang. Pero Ayun yung po. tabing tax deck na kapot nindo, ano po yan? Kasi nakapangaran po yan tabi, gagawad. Sa local government po, local government unit of Malilipot. Nakapangaran na sa local government of Malilipot, pero wala ka mo kilang title? Eh po, tanay pa mapiga-applyan may for titling. Pag igwa ka po bagang araw kayo, dapat i-apply mo. Iyo po, okay. Meaning Yung ano po, po, kung ini may ang tax sarap ng kuya. declaration, nakapangaran po sa endo, saan po hali kagawad ang lote? Isip po, nagdonar Dinunar saan po yan nindun- kan mga taga Malilipot. Dinunar po yan dito sa local government unit kang mga inot na panahon. May history po ang daga na yan. Okay, dinunar po sa daw- lokal na gobyerno. Okay. Opo. Okay. Kung dinunar po sa lokal na gobyerno, napatituluhan iyan kang eskwelahan na. Kung para nakapangaran sa inda iyan. Yan nga po, pingalasan may kan local government na kaso igwa na kami dumagkapitutugtog na mga edipisyo, bigla sa nang nagkaigwang titulo. Ano po yan? Special patent po ang ginibo ninda. Iyon na nga, nalibong ako. So, patugdok tabi kagawad kang eskwelahan, nagpaaram sa lokal na gobyerno. Ano po? Ari po, dati na po dyan na may eskwelahan. Dahil itong eskwelahan po na yan high school na yan. Nagpatugdok Yan po, ka yan. Dati pa po, nagpatugdukan, dati ng DepEd. Dati po yan, elementary. Oo. Pero di ba may high school mo yan? Iyon, kinumpit na po yan na high school. Oo. Ang Pero bilog na- nagpatugdok po nagkampus sila po, ka. high school Nagpaaram. Nagpatugdok po sila ka. Nagpaaram po sa LGU na mapatugdok kami dito sa Lote Nindo. Dati na po yan na existing ang mga kuyan dyan, Eskwelahan. mga eskwelahan. Ikaw po sinda dyan na pinatugdok, nagpapaaram po sinda. No, so mga bago pong mga building. Oo, yan. Pero arin po na Nagpapaaram po sa sila. elementary school. Arin po na sa elementary school o sa pag-donate kang lote sa Indo, kan tagsadiri ka yan.
mainot po sa pagdonar. Taday man po yan Oo, tutukan kung see? dinunar yan sa local government. Iyo mananggan ano kundi magkangalason man kung napano yan na pinatituluhan iyang kang DepEd na kumbaga may kon kamo sa pag-apply baga sir sa titulo, di ba answer o sa requirement yan may tax declaration. Iyo So po. tagsa diri kang looting dati. Di po nasusugyan sa kwan sa munisipyo sa ano nga napuntaan sa treasurer na nag-apply sila Kang- kilang title. Siyempre, maluwas po ito naman kung ang looting pig-applyan ninda may tax declaration sa lokal na gobyerno. May mga ara mo sir, ang pagpatitulo baga kung minsan may mga koneksyon na difícil ugaring na ipag-ano tayo Iyo, iyo. sa radyo. Iyo. Kung minsan Pero baga man ako na natititulohan lang because of connection. iyo pero di ba garo ma-apply sinda diyan sa LGU kaya kigari nga o Ang dapat ano ko nga ta kung kaya ang dapat ko takan sir, ang dapat ko takan naghagad sa mo sinda kay deed of donation where in fact naginibo na po ninda yan dininay iyan kan local government. Naka-minutes po yan sir sa sesyon. ayo Na tigdinay nagsisyon mo kami, ta naghagad sinda kay authorization kay mayor na idonar na iyan na areang iyan sa sa Malilipot National High School. Dininay po iyan kang local government. Kaya Opo, ang sa mo opo. yan pong intention is gagamiton itong portion na dahil man okupado, gagamiton kan local government. In fact, sir, sa kung Iyo. yan, igwa kaming programang so land banking baga, sir. yeah opo Mapapay nga ni kami kidaga. iyo pero kagawad nangalas man ako kun di ba sa pag-apply nin titulo kang lote diri ang sa requirement kan ma-apply ka kay makuha kang tax declaration sa munisipyo di ba Iyo nga ni tax po. debt, Iyo tax nga ni- clearance. Dapat may tax clearance yan sa munisipyo. Ito, Iyo may po, naliwas dapat naman sa record na sa pag-applyan pong lote, may tax declaration na nakapangaran sa lokal na gobyerno. Paano daw ito? Iyo nga ni po, Nakalusot makagalas yan. takong minsan po baga, igwa kita kay mga government employee na data masabutan kung na paano na isyuhan iyan kay mga arugaan. Iyo. Doon Padaan kagawad, ang dapat ito- pinaka-bottom line cancer, so nag-issue kang titulo, relative po kang principal digday. Iyo. Mas Pero, kasin. at sa sabihin ka pang arogan, pero sa proseso kang pag-apply, isus ko. Iyo po. Sige, anyway. Sa proseso kang pag-apply, Bagakuan. inggo diyang kisalaog na dapat nag-click ka baga sir kang mga tax declaration, certificate of tax clearance, tax clearance, magkawasan dyan sa record din doon na itong looting ito, may tax declaration, nakapangaran sa lokal na gobyerno. Paano man ito na-issue Ayun po. ang Treasurer's Office? Ano po, ang gari, may mga problema po dyan nga eh. Sa dyan na may Ayun. problema. So dating assessor. Iyo. Okay, sige sir. Anyway, mahapot kami kagawad sa Department of Education kan sa Albay Division. Ngunyan pa lang, kamunan may problema, tapi pahali na kamo. Tama? Ayo po. Arin pong pipahali duman sa Indo na property nindo. Ang arog po kayo ni sir. Gabos na nakatugdok dyan within the vicinity kang sarong eskwelahan, they're considered squatter. Kaya minaluwas lukod kami, nalukod ang squatter, ang local government ng squatter dyan. Wherein fact, ginastusan po yan kan DOH and sa mo yung rural unit dyan na ngunyan, Opo. dahil min po nagagamit. Nakula pong kantinan Okay. kan, Iyo. Sa inyo po diyang kagawad, Rural Health Unit, ano pa po? yaw pa sa Bureau of Fire Protection, Barangay Bureau Hall, of Fire. Center, basketball court ng Barangay 4. Iyan po ang mga Oo. yaon dyan na nakaokupar. Dakul pala. Opo. Dakul Sa po ano yan, tabo ang sir. plano nindo? Bilang kagawad tabi sa lokal na gobyerno, sir, anong plano po nindo kayan? Actually, sir, nagkaigwa na kuta kami kang nakaurumi naman sa abogado kang digdi sa Region 5. Okay man sa iya na magkaigwa kay compromise agreement papaluwason ko ta, sir. Sindanaan madunar sa mo. Kumbaga, ikukonsente mi na itong titulo wherein fact na nagpapail nga ni kami kay cancellation of title. Pero kaganing to facilitate everything, muyami na sana, kami na lang andun na raninda kay
at least 1 hectare, kadakula po yan na parsilangan. Muna itong sunao Ayun. ko parna, dahil na po pagalion. Ang Okay, sa tuya baga sir, okay. puro man sa nakita public service. Iyo baga. Iyo po Pareho yan man ang lang sa ka muyang muna proposal. Yes, pareho man lang ka muna sa Ah. government service. Baka po mananggat Ayun nga lang po. sir sa negosasyon. Negosasyon ngunyan na po, sa nalagot. ito pong proposal may na-deny ito. Na-deny ito kang Okay. DepEd sa pagi kang So meaning- nagtitindog sa ng abogadong Solicitor General. Kung pigdinay ito kan DepEd, talagang papahalion ka mo dyan, sir. Kagawad. Most probably araw po kaya nan sa indang plano. Ngunyan, Ay, ang sige po. ano may man cancer, taarog na kan ang sa indang aksyon, maghuhurom pa kami na mayor together with the assessor, buda so sa moyang abogado sa ang abogado mo po yan si prosecutor kang Albay si Fiscal Guerrero na ang sa moyang plano kay ni ako ipopropose ko kay mayor as part as sa kuya na isigi na lang ang kaso. Buda so Opo. gabos na natugdukan kan DepEd Mm. na nakapangaram pa sa local government, papatituluhan mi na gabos in favor of the local government unit. Then pag Okay. na tituluhan po ini sir, gabos na okupado kang DepEd, idodonar mi. Ayan. Once na Okay. Okay. de kami sir titulo, dahil mi man pwede idonar. Iyo baga. Tama ka po dyan, Kagawad. Opo, okay. Kagawad, salamat to na maray. At least pala may nangyaring negotiation. Mahapot pa kami sa DepEd kayan. Albay Division kung ano pamplaan mangyayari ang sitwasyon na yan. Ha? Salamaton po, Councilor. Okay po, salamat man sa nagdadarango. Opo, thank you. Jomar. Okay, si ABC President Abi Binalya. So may negotiation, kaya lang denied kang DepEd BP Henry. Yung nga ni, Denied, ngunyan na kung plano denied nila. yan, Oo. Squatter kung denied sila. yan, talagang ang katapos, kung denied yan, talagang ang pagtubod kang DepEd, senda yan. Sa may titulo Iya, sila. pero oni ang gigibonin da. So kaso napigpapakansilar ni dia itong titulo, pagkaigo ki titulo. So makangalas na misteryosong titulo, ipupursige kang LGU, irerekomendar ni ABC President Binalya kay Mayor na ipursige lugod ito. Na nadarangaya sa Maray na Hororon, di pursige mi suka-suka ito, ikansilar. Pero Yeah. ang magayong sa inda, maski argo na ka na nangyari, papatituluhan na kan LGU so gabos na property ninda na may eskwelahan, idodonate pa ninda sa DepEd sa may eskwelahan. Iyo baga. In Iyo good baga. faith pa, Mhm. yuga mo yan. Mhm. Mhm. Ah, Iyo. Sinda na supigapi kang DepEd, tatawan pa Iyo ninda pa di mataba. donation. Mm. Oh. Yeah. Kaya aramon Okay. tayo Okay. aramon ta magmimirating sinda, taramon kung ikonsiderar kan alkalde buda kang sa indang abogado so proposal so plano ni ABC na idiretso na lagod sa kaso abo sa Maray na Ororon di diretso ng kaso. Yan BPN Okay. report. Okay. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Masalimot ang nangyari sa Malilipot. Masalimot man nangyari dyan sa Malilipot. Babalikan ta po yan, totod lang mga tugang 8:15. Standby mo na, Angel. Babalikan ta kakasabay si punong barangay Atinto kan San Roque. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indukang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in the school year 2025-2026. We offer a wide and varied curriculum for Little Angels for 2.5 till 3.5 years old, preschool for nursery, kinder, and prep from 3.5 till 6 years old, grade school from grades 1 till 6, junior high school from grade 7 till 10, senior high school from grades 11 till 12. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at SIS learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children. Enroll now and bring the following credentials: current report card, PSA birth certificate, certificate of good character for academic and artistic booster, and to prepare students for this coming school year. SIS also offers summer classes for the following grade levels: preschool like nursery, kinder, and prep, grade school from grades 1 till 6, high school from grade 7 till 12, speech class, dancing class, taekwondo, little chef for all grade levels daily. Exciting and challenging activities will be given to the students to keep their mental, social, and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now going on. Summer classes will start on June 5, 2025. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Ophel or visit Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. You may contact us at the following numbers: our landline number 052-201-0432 or our mobile number at 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dream shine. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica.
If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo, easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber, may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa iyo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo ni more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon ng sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran na ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Alas 9 na pala. Sus ko, pasensya na bata yaon si Angel sa Barangay San Roque. Angel, paki-log mo na lang tabi kay Pio Sikap. Siguro ikwan mo na lang. Alas 9 na eh. Di kung makakalampas kita kimaray sa oras ni Pio, kakaon ako kimaray sa programang Tingog Kamanwaan. Pag-ikwan mo lang tabi Angel Sikap kay Pio na lang sa Tingog Kamanwaan. So basta ihapot mo na lang sa floodgates. So sabi na flat gate na kung paano ito mabukasan. Tabi na sisan sabi ng barangay dan dapat mag-maintain kayo kumusta ang status kan flat gate na yan i-follow up to sa DPWH tabi o sige tabi pasensya na tabi pakisabi kay Kap Angel hello pasensya na ha pakisabi kay Kap pasensya na tabi di nakit alas 9 na tabi Angel kakaano ko kumaray sa programa ni Pio. Diyan na lang ha, buda so flat gate kung paano yun maasikaso kang barangay. And then ipalap to sa DPWH ha. Okay? Yes po, VP. Apo. Sige tabi. Okay. Thank you. Mga tugang, salamat kun sa pagkantabay. Alas 9:02 na kaya, kakaunan ta kimaray sa programa ni Pio pag nakauron ilog to si Kapitan. Mga tugang, thank you. Salamat po kan sa inyong mga reactions, buda kan sa inyong mga ipinaabot na mga communication sa tuya ng na pagkaaga. Dili po sa tuyang programa nga hapot sa DCGB. Mabalik pa ako dyan alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa inyo gabos. Tingog Kamanwaan po. Susunod na. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang prize sa part